Weh, baru naiak kito kamari, ka Surau Bantiang. Ibu-ibu kami nan manjunjuang kalam, capek datang ka surau. Ko nampaknyo saketek dalam tu. Supayo meriah acara awak ko, tolong dipabanyak kalam. Pak San. Pak San. Agiah je lah. Atu jalan-jalan. Agiah je lah. Jalan-jalan. Awaknyo bakoneng. Tibo di balakang. Mano dia lah, ado urang bawa dari siko. Beko kan ado istirahat di apo ko dah? Rumah bako. Rumah bako. Di rumah juga istirahat. Bek bang baliak lah. Yo. Honda yang tagak di sampiang silang tolong dihindarkan dulu. Anak-anak kito lah tibo. Dan di sampiang paga bagi yang punyo motor atau Honda, mohon digeser dulu. Cari tempat parkir yang sesuai. Baiak yang manggaleh, tolong beri kesempatan anak-anak itu dulu. Jan sampai lupo anak-anak yang sifatnyo umum, tu dibari nasi tungku ciek surang.